just name shake akam tawe aja tawe haladak dun et pensi nilitum ke chini je la ke just alang nitum motif ke la ilitum ke ching hanai sar jai ka thar awards ke thar bun hempre kala malang jere sedame hempre kan ke ahok ke ilitum majai sar si alang nitum just alang minit ke pamang kam si alang Keseng dam bersama alang itu BJP amuni thos alang itu kace seng dam hala dakta EPSLC tomke jitu alang li toman ke meeting ke dolang kali areng se so alang itu jen samse kita kise ni lo alang li tomke jitu pini meeting dam po tika tame nok tame alang li to meeting dam po dam se tang ko ha sem no sari ko ke dam atila kalang tu BJP lo NGO EPSLC kurang kasi apa ko nili tu NGO EPSLC pu sengda da phi NGO pulote isi akam ajam son duduk sinili tu matha lo non lom ke crisis apa ko si eson soni akam doji mini pu sinili tu ke kidun bon sitame haladak dunda da phi si nili tu chini jen labangso akam ke NGO bu just name shake akam tawe aja tawe haladak dun et pensi nilitum ke chini je la ke just alang nitum motif ke la ilitum ke ching honai sar jai ka thar awards ke thak dun je phan la penampar thang takali la cholo la se ilitum chini ke son lo aja da mai meeting le claim sita anigang same report le halada la si la son ke kalidat nang jima ko la pen hempre kala malang tung ningjera sitame hempre ko bangke ahok ke ili tu majai sar si ban thekji alang li tu me just alang chot munit phan ke pamang huwa kam si alang li tu ke klep tangka paisa aputhak ke kalang jibon athe aki mia NGO jong si men ke seng pulote na pen si finance kiklang ji na pensi finance anang li tulong ji NGO bulote isia fan ke du sita me na fan ke nang lili NGO bulote komasi finance dun ji lake CM sir se finance dun po la si is theta na meeting yo si ili tum ili tum ka barim dam ju lete ma sita me non chi bang thulo sita me ili tum ta penang an meeting ke bipon sita me ko an si finance dam ji ma la so finance kan si dami ma ili tum chini pa me alang litum ke penang an thedung meeting se alang litum bilo sitame lat an meeting ke thedung bilo bulate tangka penang an nangji te tangka na pensi rama labang ke ili tum chini ba mil la se la ke ra tum ke lunang ne mang hudunang ne la ke hok lo je hala ke just name sector EPSLC NGO EPSLC ke non upcoming election of han ke thak dunji phan duji dola Nasi nili tu non piniang ke bahini bela, nasi non ke bang jilang ansu sedu hila. Tangka ke hong puke pudame athe alang li ki puke nili phanse opportunist pusinai pu. Sita opportunist purere alang methang pudame te. Kidam tang ini non festival kidam tang alam ke ulai nang kok jo. Kidam tang festival arui nili menali tung ta theklong report alis long doji je nili men ta hadak dulu jong si hala dak jong si dudun lu pulo tang te dak pen council pen ya fan dulu kelima kelang ke di sita la so fan bang la so fan ta long le la so in anisi hajara si 500 sita men nili long le dak 200 dak pu dam bani sita me la so finance abang ke alang di bang kadde pobi tum hala da ke tum an bang ke bang mongwe rompi alang li ki hai bang po alang li tangka dam po bang convener po ame thang chipi re ame thang tum chipi re le mang hala kam chiklem re hala tum mang ke ako ili o farman sitame bilu sitame paisa bang ke nang lili kili dam ke alang poket long sitame ili phanang ke chithan bang ke nili tungke non si chini lang non si nang li tungke amena ki misi pilang po nili tungke chini ne dado alang li kening je sita alang li nang chithan ver alang
1986 puni laswa ningkan pense alang li ke kecesong abang fu bisipu alang li hoswa aningkan yung sige kecesong abang fu pulo te tangte laswa niyong laswa rules alang li chini le dejima lasi ladak penta siam sarhanta nili tipu gantung je corruption ta ladak pense keceng ladak ta penang ang tangka ke kinilu lasi tangka putak bangke ahok alang ditung kesonson ko TV ne meeting mai phanta alang ditung hang tangka hangdam po lapen lempo laputa hai lumne stame halan bangke kelang lo stame la bangke ahok lo je festival lo rui stame alang ditung ikem talasa abang fu ke la kinilo president secretary po president secretary po lapen nili ladak NGO PHLC long kidu na hut alang litung latang de pen forum ta seng lang so forum ke seng ho sitame nili men hala dag bidun finance committee pulong nili men bidun te finance committee long jo semen bidun pulete tangka kona pensi ama kona pensi dama la bang chini intung du sitame la bang ke chini long le delo la si lang tum kona na pentong tang kangka bang ne la bang chini long le delo la si yung si finance committee yung yung si amen yung si nabidun pulote la so ta chini kinangso NGO EPSRC palang litum ahen halapu tika na talang litum pia sengdam lo lapen jitu center ta center mane constituency ta sengdam lo palang litum kipu hala so talang litum ke sengdam bo same alang litum BJP amone thos alang litum kache sengdam hala dakta EPSRC tumke jitu alang li tuman ke meeting ke dolong kali areng se ke so alang le tumke jen sam se pitorti so tumke lake nili tum hala dak la sorni ko nasi dolo nili tumke mane ekdom chini pakka la so de penta ako alang li tuman ke nane jitu nala ekta gaot ke konami yang tewa hala tika na lo Jadi, lalang litum long ni long tham ne lang litum sengdam lo. Lapun nata lang litum sengdam lo. Bon sita me hala dak sa me alang litum aning ke ceparong pi. Bon sita alang litum mo pen alang li baido ningi lo kona pen si tangka ke finance lo ke alang litum ke CMC finance lo alang litum han ke CMC poisa pidon po la so la ni litum EPSRC barim do. Alang litum ke la so pensi alang litum ke claim ipo pangtang ipo alang litum ning mathalo tangka ke la so abarim EPSRC si mane non abarim sar jai ka thar alang li ki claim ke dam ke me ong apu thak selang litum munit thak dun phun po alang li long bang munit pa vedet po abarim bang lo po alang litum apan ke thak dun phun po pon la po la so pharman talang litum ke tangka kalang litum ke CM long ke finance kalang tum ke finance elo tangte nili tum ke hai tangka ta nili tum ke chini dun de nili tum ka judun ta long le la se jem than se pitor ti so bang ke nili tum hala dak jitu alang litum ke claim akam nili tum ning dog de alang litum copy post ning dog de lo pulang te alang litum ke claim po mo pen ta nili ning ye lo alang litum ke jitu pini meeting dam po tika ta me nok ta me alang litum meeting dam po dam se tang ko ha CM long sa report ke le dam ati la kalang pe BJP lo la sinili tume chini pe me la ke BJP tum do nang ni la ke sa jai ka thara phan la pen ra ra phan kapamang huji phansi alang litum ke claim aposi tum ke do nang ni la ke tum ke jeroi nang po nili tum ke tangka phalok le ala hala dak NGO EPSRC long ke nili tum ke dam tagali la pen tangka ta nili tum chang he tangka ta nili tum ke chode man me nili tum ke ahok pelo la bangke lasi jem sanse pitor ti so bangke nili tum abarim nang chiroi popo julong bensi alang tum ke loge tiket en balang le tum ke media bang jo lage rat tum tamang hunang ne lake seng tang EPSRC not bahini sitame alang litum lake mang hunang ne laka hok pet tiket ke NG la pen rat phan ke lana ji rat phan kisung ke boy ka dok ka ve pen ke japon ke eli tong ka ching hon sar jai ka thar hello lake nili hen men se ekdom ning je tak lake nili dhon sori aprang ke EPSRC long nili
Presiden lo bos tame ingdeng sinilitum ahok pet enjoy pesel sielong ahok pet hemprek iwan jima pasi nilie bang ceterek pit lasi nangko non cebang chulo tere ni bhai thom kep por phai hinia por elitum kacheng hon angjir tum aitina timungpi lapen kaliani tisupi kedam tang apor alang litum EPHLC women wing Donsuri constituency along se alang litum klempon bomlo ningkan hini ki thoma pharman lapen hemprek ke hang wa men pen inut bahani tum kapamang hupon son dolo alang litum si tome ilom so porabang ke mang hudundet lapu pason se dolo sitame piniar nian bangke ciklo yon thompli hala NGO long celangun det pen alang litum mopen sitame ni jepon lo hala dak akam ke klema bang NGO pen la hemprek ke hang pu rat along kapache thang alam ganing je bangke pu BJP mate non dobom CM tuliram rong hang along tangka ka chortuk asai chot usalang litum paklang pon lo lasi alang litum NGO long ciklo yon thompli wet sitame arluon sitame ki ludun chok pen apu ke women wing a general secretary lo apu ke dengun kalioni ti sopi ake hai pia bangke se alang litum ke chinipa melo lo pen ahok pet alam si pini rada phanalang litum jai pon lo je lage BJP atum se lage ke claim lo pen EPHLC litum regional political party atum kangtang pika joine si BJP atum ke claim thap asai lake alang litum hala ki use aphana bangke Peter Tiso lapen James Hanse alang litum aphanse use pon la bangke RSS bongosena alang litum ke japona party BJP atum si parting lo hala tum aphan asa alang litum chichini pe Messi piniar ni bangke EPHLC jai kathar sar ke japona party hen lo ahok pet lapen pete itli tum karbiang long akidu ki sunge jokon e puchini pe Messi alang litum hem chewang thulo piniar ni bangke